Къаман хӀама тоаде, из лакхача боараме лоаттаде дийша нах беза. Дукха къахьега деза из моттиг вӀаштӀехьаяккха. Хало я аьнна юхавала а бокъо яц. Эггара чӀоагӀа цу балха эшаш бараш хьехархой ба, хӀана аьлча моллагӀча хургволча говзанча лард йолаш уж ба. Иштта из болх хьатӀаийца, цу наькъа тӀа латташ хьавоагӀа Маьданаькъан Джабраил Якъуб. Наьна мотт дукха безаш, ше беча балха вашаш, даим говзал лакхъеш хьавенав Якъуб. Йоазонхочун Осмийнаькъан Хьамзата дешашца ма аллара: «Баьца ба хьогӀ яжа бакъ санна, хьогӀ ваьжав со, шакъа санна, даьша цӀена бийца гӀалгӀай мотт», ала йиш йолаш да Россе сийлахьча хьехархочун вахара наькъаш. Дизза ший дегӀаца гӀулакх, эздел долаш, тешаме уллув отта новкъост ва из, аьле оал из вовзаш мел волчо. ГӀалгӀаша оалаш хул кхаь дешаца сага хӀама: дика саг ва из, аьле. Дика саг яхачун маӀан доккха да. Дикал сага эзделаца, эхь эзделаца йоал. Дикал, сага дикал иман-сабарца я. Сага дикал камаьршалца я. Сага дикал сатоха хар. ФуннагӀа де нахаца тарвала хар. Нах безаш, наха везаш вахар. Иштта кхыдола дукха, кхыйола дика оамалаш йоахк цу дика саг ва яхача цу маӀан юкъе. Ший къаман нах безаргболаш саг хила веза, дика ва саг. ХӀаьта Якъуб царех ва. Маьданаькъан Якъуб ваьв 1937-гӀча шера сентябрь бетта 15-гӀча дийнахьа Буро тӀа. 1957-гӀча шера Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен хьехархой институте деша эттав из. 1966-гӀча шера институт даьккха воаллашехь, из дӀахьош ва СурхотӀара ишколе кулгалхо. Дика къахьег цо цига ший балха новкъосташца барт болаш, берашца а, хьехархошца а мотт кхеташ, царна ше везийтахуш чакхваьннав Якъуб. Хьаькъала, имана, эздела, къаман хозагӀа мел йолча оамала визза саг хилар белгало я из. Цудухьа цо болх мел баьча метте тешал ду цунна тӀехьа. Маьданаькъан Якъуба сои, тхоай тхо довза, 1957-гӀча шера денз хьадоагӀаш да тхо довзаш. Эггара хьалха вай къам цӀаденачул тӀехьагӀа, мехкадаьха цӀаденачул тӀехьагӀа, Шолжа-ГӀалий тӀа, цу хана пединститут оалар цунах, хьайийлар национальное отделение, филологический факультете национальное отделение хьайийлар, шиъ нохчий группа, цаӀ гӀалгӀай группа хургйолаш. Цига иштта дий хьона, тхо шиъ вӀашагӀкхийтар. Цига иштта деша мел дахача хана цхьан цӀагӀа дахаш хилар, цхьан общежитие цхьан цӀагӀа дахаш хилар, цу хана денз хьадоагӀа тхо довзар. Из чӀоагӀа дукха ха я из, Ӏаламат я. Якъубах лоацца аьлча, фу аргдар аьлча, Якъуб цӀена саг ва. Нигата цӀена саг я, кулга цӀена саг я, уйла цӀена саг я, гӀалгӀай къаман яхь йолаш вола къонах я. ХӀанз Якъуб лартӀа волаш, Якъуб нигатаца болаш, вай мехка цхьа бӀаь къонах хуле, мехка, мохк, е мохк дий хьона, лартӀа латтаргба яхар-кх аз. ХӀана аьлча, иштта цӀена саг ва из. Эсала саг вац, денала эсала саг вац. Аз дувцаш дола денал, гражданский денал ях аз. Эсала саг вац. Вужаш гӀотташ, пхе шера общежитие даьхад тхо, пхе шера деша даьхад цхьан группе. Якъупа со а вовз, Якъуп сона а вовз дика цӀаккха. Дийша тхо йисте даьлча, со арме вахар, Якъуп ший хьехархочун никъ лаьца, ше ваьхача Назране хьалвена. Ший даьшца, ший тайпан нахаца юкъе волаш, вахаш, къахьегаш, кхоалагӀа школе хилар. 70 шу сов ха яьккхай Якъуб хьехаш ишколаш, берашта гӀалгӀай мотт, литература хьехаш. ТӀаккха кхы из вувца везаш Наьсаре бахача наха, Наьсаре школашка болх беш хьехархошта, районо болх беш наха дика вовзар, хӀанз а дика вовз Якъуб наха. Аз тешал де ца дезаш, дуккхача наха тешал де долаш саг ва Якъуб. Якъуб эздел, доккха эздел долаш, ший дегӀах эздел долаш саг ва, камаьрша саг ва. ТӀаккха цу ала дезар цхьаькха фу дар цох. Ший принцип йолаш саг ва Якъуб. Нагахьа санна саг харцлуш хилча, хьо харцлу, Ӏодувцар бакъ дац, нийса дӀа а долаш саг ва. Иштта хила веза саг. ТӀаккха ший камаьршал, ший дегахьохал берашта дӀалуш, берашта хьийха чакхваьннав из. Берашта хьеха атта дац, боккха сабар, сатем беза. Бераш дезаш болча наха мара болх бергбац, иззал ха йоаккхаш, хӀаьта 30 шу сов ха яьккхай Якъуб ишколе болх беш. Из йоккха стаж хиларал совгӀа, доккха сабар да из, дегахьохал я из. Из цӀена саг хилар тешал деш хӀама да из. Аз дийша ваьлча, журналистий никъ лаьцар, аз болх беш ишколе кӀезига баьб аз болх. Школа берашцара болх атта бац. Берашта кхетам бала а, берашта хьехам бе а, берашта урок хьеха а сабар деза, чӀоагӀа сатем беза. Массадола чӀоагӀа вар хьа саг, сага дикал гучайоал берашца болх беча наьха. Берашца товш хилча, берашта из везаш хилча, ва цунца я цун дикал. ХӀаьта Якъуб тахан пенсе вале а, Якъуб дика вовз наха. Ше ваьхача метте белгалваьннав, тӀаккха Ӏаьдало дуккхача совгӀаташца белгалваьхав. Цун йоацаш цхьаккха, цунна Ӏаьдало ца луш совгӀат дисса дац. Вот, тӀаккха эггара доккхагӀа дола совгӀат наьха тешал да цун. ХӀана аьлча укхаза гӀалгӀашта юкъе хьалкхийна, гӀалгӀашта юкъе болх баь, со мо воккха саг хинна дӀаводаш саг ва Якъуб. Дала аьттув боаккхалба цун дӀахо. Хала а, аьттув кӀезига болаш а зама хиннай Якъуба а цун новкъосташа дийша йола ха. ХӀаьта из дешар вайна эшаш дола дика кхетадеш хиннад цар. Къаьстта вай наьна метта терко еш хиннай цар хиннача хьехархоша. Вай кагийча наха деша долаш, Ӏаламате дукха къахьийгад боккхагӀа болча хьехархоша. Царгара хьадаьнна беркат доккха да. Уж лоархӀаш, царна баркал оалаш ва Якъуб а, цун мурагӀа бола нах а. Дийша баьлча, атта моттигаш ца а лехаш, вай мехка цӀабоагӀа уж болх бе, вай берашта хьеха. Хьехархой болх аз безабенна болабеннзар. Тхо цӀадаьхкар 1957-ча шера. ТӀаккха со цхьаь вера со цӀа, дезал цӀа ца боахийташ, станце ши кӀира даьккхар оаха латташ. Нана гаргара нах болча юха чуяхар, ши кӀира даьккхар оаха станце дагӀаш, вагонаш хьадиар дог доахаш. ТӀаккха из цӀа ер со май бетта цӀадоагӀа аьнна, 10-гӀча классера экзаменаш ца луш, май бетта мукъавалийтар со. Ах шера йоагӀе, шоллагӀа долча ах шера отметкашца, итоговый отметкаш Ӏооттаяь, аттестат хьа а денна, цӀавода аьнна. Иштта хьацӀаве со Буро тӀа мединституте отта аьнна, лаьрхӀа вар со цӀавоагӀача хана. ТӀаккха Сурхода хьал цӀа а ваха, Сурхода даьхад тхо Ӏодахале, цӀадаьхкача. Гурахьа август бетта со Шолжа-ГӀалий хьалвахар, фуд малад хьажа, гаргара нах болча, цига Малсагнаькъан бар са ноанахой цӀабаьхка. ТӀаккха нефтяной институт хьалхашка йоккха майдан яр. Цу майдана дукха кагий нах бар, мехкарий бар. ТӀаккха цхьа зӀамсаг хьатӀавера цигача. Пединституте цхьа воккха саг ва, цига Ӏодувла йоах кагийча нахага аьнна. ТӀаккха цо фу дувц хьажа Ӏодахар тхо. Зал хьалйизза, актовый зал хьалйизза нах бар. ТӀаккха из хиннавар Малсагнаькъан Дашалкъ яхаш, Фрунзе ваьха цӀавена саг. Цо вайна тӀакхаьча бала а бийцар, наха лайна халонаш а йийцар, юхе къамаьл чакхдоалача хана аьлар цо: вайна Лораш безар аьлар, агрономаш безар аьлар, строителаш безар аьлар, дукха специальносташ еза вайна аьлар, но эггара хьалха вайна безараш хьехархой ба аьлар. 13 шера цхьацца бахьанаш нийслуш дешара гӀулакха тӀехьадисад вай. Аз дехар ду шуга шоай документаш укх пединституте тайп-тайпарча факультеташка оаш хьачулоре бакъахьа хетар сона аьнна. ТӀаккха сай уйла хийца-хийца, юха цӀа а вена, сай каьхаташ а ийца, аз пединституте дӀачудалар каьхаташ. Цига цу шера национальни отделени хьайийлар, ши группа нохчий, цхьа группа гӀалгӀай дӀаийцар. Цигача цо яьча агитацех хьехархо хилар со, но тӀехьагӀа дехке валанзар со сай хьехархо хинна. Аз 44 шера ишколе болх бир, 57-гӀча шера дӀаэттар со, 62-гӀча шера йистеваьлар. Йистеваьннача шера со Сурхода директорла хьалхьожавар. 62-гӀча шу дӀадола а денна, 62-гӀча шера йистеваьнна, 67-гӀча шера кхаччалца аз ишколе Сурхода директор волаш болх баьб. Ишколе, хӀа. Цул тӀехьагӀа Назране Ӏовера со. ЦхьоалагӀа школа йий дӀа вай МВД чу хинна. Цу ишколе болх бир аз 1973-гӀча шу хьакхаччалца. Тхо деша даьнначул тӀехьагӀа тхо дӀа-хьа хьожадар, цхьабараш йӀайха моттигаш Шолжа-ГӀалий лаца гӀерташ, хоза-хоза шоай цигача институташка цхьацца дешаш шоай эггара хьалха арабаьнна, дӀа-хьа бахар. Со а ЙоӀап, тхо цхьадараш юрташка хьадахка лаьрхӀар оаха, тхоай наха къахьега, тхоай наха юкъе. Цу хана высшее образование йолаш гӀалгӀай чӀоагӀа Ӏаламат кӀезига бар. Кхычахьара хьакхоллар хьехаш болаш нах из. ЙоӀап низагӀа директорал дӀачуваьлар Сурхода. НизагӀа, раьза вацар, опыт яц, эггара хьалха дий хьона, хӀама хац сона, дийша мара ваьнна вац яхар, ший хургдар, тугаш вацар. Цул тӀехьагӀа сои, соца хинна Элдиев Мухьмад яхари тхо Экажкъонгий-Юрта хьехаш хилар, из тхо цу чу дий хьона, со цига завуч вар. Завучал со ваха ца тугаш, Арсельга яха заврайоно вар. Ваха тигац укхо аьнна, телефон Ӏотехар директоро, ва тигац укхо аьнна. Я говорю, хӀама ца ховш, мишта гӀоргва со, яхар аз завуча. Ӏа а вийха, из тха тайпах хиларах, со хьалваккхавий ва, аз хьожаваьв. Цун аккал йиш йоацаш, иштта Ӏоваха, завуч со эттар, ЙоӀап директор эттар. Сурходара ишколе нагӀа цо бокъонца йола дешарчий хьайир. Ларда, ийрча гӀолла Ӏооттадаь, зизаш латтар. Цхьа бер човхадайтацар. ДӀа харцахьа лела из, тӀоара бийна тӀера ма барий цу ханара хьехархой. Цхьа бер човхадайтацар. Переменах дий хьона ловзаш лелийра, лелийта оалар, лелийта оалар. Цу чу урок йоацаш вӀалла хала хилацар. ЦӀена бакъда телефон Ӏодохар. Урокашка чудаьхкадий шо, даьхкад. Хьехархо ца могаш хиннав тха са, фуннагӀа да, ши урок яла хьавала веза шо. Ай, ЙоӀап, хотта а ба гӀаш. ДегӀан, вайна юкъера вошал долаш дале, яс урокаш латта йиш ма яц аьнна. Экажкъонгий-Юртара даьле, хела Сурхода вахав со, цо хьа а вийхе, урок яла еза аьле. Из урок яс ца хилийта. ЧӀоагӀа дика директор вар. ЙоӀапаца болх баьраш, цо хьийхараш из диканца дагалоацаш ба. Наьна меттацара безам совбоаккхаш, вай истори довзийташ, дукха болх баьб цо царца. Цун хьехар, нахацара гӀулакх дика дагадоагӀаш, цунах зем баьккха, цунгара масал эцаш хьабоагӀаш шоай оагӀорахьа. Иштта хьанал къахьега а, метта йоккхо е а хьалхадаьхад цо дешархошта а, ший дезала а. ЙоӀап са хьехар хинна саг ва, са деша вахача ишколе, са деша вахача, да, ийслагӀча классе тхона хьийхад цо, гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай литература хьийхад цо, хӀанз денз са 14-15 шу даьннача хана денз сона иштта ловзаш ва из. ТӀаккха цун урокаш чӀоагӀа сакъердаме хилар, хӀана аьлча, цо из гӀалгӀай мотт хьийха ца Ӏеш, тӀаккха гӀалгӀай истори дукха хӀамаш дувцар. Цу хана вай истори язъяь кӀезига хӀама дар чӀоагӀа, тӀаккха тхо бераш дӀатӀакхоачарг хьадергдацар, укх Наьсаре. Цхьан библиотекашка-м кӀезига дукха хӀамаш хинна хургда, хьадота истори, гӀалгӀай истори, къаман истори язъяь мичара, хӀанз тӀехьарча хана мара ара мича яьннай къаман истори. ТӀаккха фанна хӀама гӀалгӀаех хилча чӀоагӀа тхона сакъердам болаш, оаха ладувгӀар цу хӀамах. ТӀаккха цо тхона дукха дувцар уж хӀамаш. ТӀаккха уж хьехархой Ӏомабеш йола семинар хуле а, меда йоккха воацаш мероприяти дӀахьоцар аз. 2 сахьат дале, 4 сахьат дале а, цу хьехархошца болх бора. Эггара хьалха аз теркам тӀабахийтар малагӀа болх бар? Аз методика яцар эггара хьалха болх тӀабахийтар. Эггара хьалха аз Ӏилма дар. БархӀлагӀча, ийслагӀча классашка чӀоагӀа чоалхе учебника да, чӀоагӀа халонаш нийслу хьехархошта. Цу классашка болх беча хьехархошта геттара чӀоагӀа нийслу уж халонаш. ХӀана аьлча чоалхане предложенеш аьнна дӀайолалу цигача. ТӀаккха юха Якъуба чӀоагӀа баь болх бар, хьакъоаста а яь. Цу тайпара боарам бола чоалхане предложени, укх тайпара боарам бола чоалхане предложени, цу тӀа йоацаш йола, учебника тӀа йоацаш йола предложенеш, иштта да, иштта да аьнна, практически язбаь шин тайпара, кхаь тайпара болх бар оаха цу хьехархошта дӀабихьар. Цох чӀоагӀа новкъостал хулар хьехархошта. Эггара чӀоагӀа Якъупа дагадоалар вай метта хьал да. Даим цу наькъа тӀехьа къахьегаш, из гӀулакх тоалургдола наькъаш лохаш хьавоагӀа из. ЗӀамагӀа болча хьехархошта гӀалат дола хӀамаш хьабелгалдеш, уж хьанийсдеш, вӀалла кӀаьд ца луш, из болх лелабеш ва из хӀанз тӀехьа. Мехка хӀама деза лоархӀаш, из лакхача боараме лоаттадеш, доккха дакъа лоацаш ва вай программа турпалхо. Къаман хӀама дезаш, яхь йолча, эздийча сага мара вӀаштӀехьа дергдац иштта хила. Из моллагӀа вай язъяь, вай моллагӀа йоазув хьаэце, литературни, кхыдар а, цу цхьа гӀалат дисац. ТӀаккха юха цу тайпара тахан вай йоазув этта даьннадац, тахан 100 шу даьннадац вай, тӀаккха из отташ хилча а, чӀоагӀа из цу балхах кхеташ нах хила беза, кӀоарга балхах кхеташ Ӏилманхой хила беза. ТӀаккха Якъупа цу хьакъехьа чӀоагӀа къахьег, цхьа гӀалат дитац яхар доккха хӀама дий из, гӀалгӀай метта текст хьаийца, моллагӀа хьаийца текст из деша Ӏохайча, цхьа гӀалат ца дуташ гӀалат тоаду цо. Меттацара гӀалаташ, оаха дов справка язъеш къахьегаш а, вай чӀоагӀа даьржад меттацара гӀалаташ. Уж меттацара гӀалаташ яздаь, тхо долча хьехархошца, малагӀаш да уж меттацара гӀалаташ даьржараш, хьажал дукха дахараш. Из гӀалат вай меттаца хила йиш яц, берашка уж дӀадувца йиш яц. Вай мотт тоабе беза вай эггара хьалха. Вай мотт шаьрбе беза вай, цӀена литературни мотт хила беза вай из. Цул тӀехьагӀа мара дӀадухьал даха цу берашта, из мотт дӀабувца йиш яц оалаш, цу тайпара а болх баьб оаха Якъупаца. Из чӀоагӀа доккха хӀама дий из, ший-ший гӀалат хьакъоастадаь, ший-ший аргӀанца Ӏо а яздаь, уж дӀадувцаш, 18 цу хана къоастадаь, 19, хӀанз 30-га кхаьчад уж тайп-тайпара меттаца дувцаш дола гӀалаташ. ХӀанз тӀехьа уж гӀалаташ зувш а, тохкаш а, тӀаккха цу тайпара болх сона фу хет аьлча, из вӀалла мах баь варгвоацаш болх ба из. Тахан из кхетадой вай, нагахьа санна из кхетадой, из чӀоагӀа болх ба цо беш бар тахан. Якъуп хӀанз тӀехьа, ну, хьехархошта, ер шин телевидене болхлошта кхычарна дика вовз, цун из меттаца бала болаш саг вар. ХӀанз историца, аз тхона мел аьлар, историца массахана бала болаш хиннав, гӀалгӀай къаманца бала болаш хиннав, да, гӀалгӀай меттаца бала болаш саг ва. Укх меттаца, хӀанз вай тӀехьарча хана, метта гӀулакх талха, из чӀоагӀа новкъа долаш, хала долаш, из метта доаладе. Фу дича, фу дар, из метта гӀулакх, метта мишта доагӀар, цу хӀаман уйла еш, цу хӀаман ший Шо долча вай, иштта, метта гегера, цу укхаза, тхо долча укх, кхычахьа укх, дӀавийхача укх, дӀа мел вийхача, дӀа ма вийхий из. ТӀаккха цу метта фу де деза хьайоах цо. Цу йоӀа ба, цхьа Коаза Ӏийсас хьайоах, цу йоӀа ба хьайоах, цу метта мишта тоалургбар из. Укх тха директор валча а вена, хьал ери, ери, ери дича, из мотт тоалургбар. ТӀаккха из мотт, да, из орфографи хувца еш хилча, парламенто цхьа закон хьатӀаэца дезаш, цхьа хӀама де дезаш ма дий, цхьа из хьатӀаэца долаш, тха институто дезаш дола каьхат хьаоттаргдолаш, из хьавена, ну, цхьа хӀамаш, из къаьнар, ну, хьазвеллалаш орфографи, амма нах духьал болаш, тха Ӏилманхой, хьехархой, къовсаме хӀама да, из чакхдаллалца, из хӀама чакхдаллалца, но ший хургда, из дукха болх бу, йоӀ ба. А цу из-м бакълув со, цу наьхачун тӀехьа ва, цун тӀехьа хьан аьлча вай из, вайна я гӀалгӀай метта, вай я гӀалгӀай мотт мара лелабеш, вай лелабе боагӀаш топар, вай паччахьалкхен мотт бехаш ма вий, вай республика. Ер вай лелабе боагӀаш топар, из паччахьалкхен мотт, метта, цун моттиг дӀаенна, цун йоагӀаш йола моттиг паччахьалкхен метта хилча, из мотт хилча, мезет мегар хьаца лелаеш орфографи мегаш яр. Меданаькъан Якъупа баь болх цун кулгалхоша а лакхача мехе оттабеш хиннаб. Тахан дешара министерстве балха йолча Шоанхой Тамарас дега йӀовхалца вувц Якъуп. Ший Наьсаре номер 3 йолча ишколе балха йолча хана массаза салоӀам хулар сона цун урока со яхача яхаш дагалоац цо. Дешархошта а, хьехархошта а масал дар цӀена мотт ховш вола хьехархо. ГӀалгӀай метта ганз ма ярра ха аьттув бар цо хьийхаре. Къаман эздий гӀулакх довзийтар, даим цӀенхашта бора цо ший болх яхаш дувц цо. Якъуп ца вовзараш тӀехьа наха шоашта хьавувцара из лоархӀаш ба. ГӀалгӀай мехка цӀи йоаккхаш хьехархо ва из. Цунца болх баьчар цунгара пайда ийца, из дӀахо зӀамагӀчарга кхачийттаб. Далла везар да иштта шийгара хьаэца масал долаш, наха хьамсара волаш чакхвалар. Меданаькъан Якъуп хезав сона. Вайна вовзаш ва сона из. Со укхаза болх хьаенача хана, укх школера балхара дӀавахавар из. Хьехархоша а, цунца болх баьчара а дукха хоза вувцаш хезай со Якъупах. ГӀалгӀай меттах дика кхеташ, новкъостал эшачоа цунах хьадувца хӀама долаш, хьалхале е йиш йолаш, дика меттах кхеташ саг вар оалар Якъупах укх школе. Меданаькъан Якъуп со хьаенача хана укхаза болх беш вацар, масех шу хьалха дӀаваха ваьхаш вар из. Амма бакъда, цунца цхьана болх бе ираз хиннадац аьнна сона хеталуш, иззал чӀоагӀа укх школе цхьана цунца болх беш бола хьехархоша иштта хоза цӀи йоаккхаш, дика цӀи йоаккхаш хьехархо хиннав оалаш ва из. Цунгара дукха хӀама цо иштта оалар аьле, хӀанз цӀаккхар хийла хӀама аьлча, и со нийсъенна хиннайолаш цунца цхьана болх бе болаш аьле, сона хийла дагадоссаш ха йоагӀа тха. Иштта вешта аьлча, из сай захал ва из, цун нус сай шучун йоӀ я из, цига оагӀорахьа хьадани сона бовзаш хьехархо санна, хӀанз цунца болх бе ца вовзе а, вешта из Якъуп цу меттаца бала болаш волга, мотт цӀена лебеш, мотт дийна бе гӀерташ, къахьегаш, цу меттаца къахьегам чӀоагӀа лоаттабеш саг волга хов сона из. ХӀанз цунца болх бе яцар аьнна, дувцарах хов сона из. ТӀаккха е хӀанз е кабинет со хьаенача, ер гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай литература хьехаш йола кабинет я, цо болх бе кабинет я оал укханах. Цо даь хӀанз е вайна гуш дола портреташ, цо къахьийга-хьийга, цо даь портреташ да оалаш да, гӀар со йолча хана аз ма аллара хинна ма чу из. ТӀаккха цо шийна тӀехьа хӀанз укх школера дӀаваха вале а, цхьа лар а йитай аьнна хет сона, укх школа, укх дешараллена бераш тӀехьа дукха хӀама хьа ма эций, цу мо волча сагагара дукха хӀама хьа ма эций, хьехархочунгара чӀоагӀа ма эций беро хӀама. Беро Ӏа дӀаденнар, Ӏа дӀаденнача тайпара дӀа ма эций хӀама. ТӀаккха цун бераш хӀама, цо хьийха дола бераш къаьстта, даже цо хьийха, кхыметтел цо хьийха бола хьехархой бий хӀанз соца болх беш бола. Цун дешархой хинна, цхьан хана цун дешархой хинна хьехархой ба тхоца цхьана болх беш. ТӀаккха цар оал иштта, Якуб Жабраиловича иштта оалар аьле, хийла цар хӀама аьлча, хоза хеташ хул со се. Хьаэца масал долаш саг хиннав? ХӀа, хьаэца масал долаш, бокъонца, боккъал меттаца бала болаш саг хиннав-кх цар хьадувцачоа, вешта сона хӀанз из гаргара саг хилара вовз из, цун къамаьл, цун мишта сенах латт, яхь йолаш саг ва. Яхь йоацаш вола саг цхьаккха хӀаман даькъе ма чу, яхь йолчун хургба из меттаца бала, къаманца бала, даьхенца бала, массадолча хӀаманца яхь йолаш лела ма дой, массадолаш дола хӀама. Ахьа яхь еце яхь, цхьаккха хӀаманца бала боацараш дӀавига ма вий саг. Иштта цига дани ца аьлча, Якъупах дукха дӀайха дешаш аргдолаш цунца болх беш хургбар тахан укхаза дешаралле, ца хилар бахьан долаш вайна нийсденна мара. Цунах дукха да цун ду ала везача, цунах ала дукха хӀама, дика хӀама да наха, цунца болх бечар къаьстта. Вай республика юхаметтаоттаеча хана овсаре дакъа лоацаш хиннав Йоакъап. Мехка гӀулакха хьакхелла хиннача «Нийсхо» яхача юкъарлен доакъашхо хиннав из. Шийна могар а, низ, хьинар а кхоачашдеш лаьттав из къаман гӀулакха. Тахан шийх дувц карах ца доалаш, кӀезига дувц программа турпалхочо. Хьаьнала къахьегамхочун гӀулакхаш новкъосташа дикагӀа дувц. Республика хьахилара гӀулакх массане а гӀалгӀай къамо хьадар, хьахилар республика. Хала а хилар, дукха а хьийгар, 98-лагӀча шера дӀаболабенна, 92-лагӀча шу хьакхаччалца къахьийгар наха. Москве ухаш, делегацеш хьалухийташ, цигара комиссеш Ӏоухаш, укхаза вай къаман гӀулакх тохкаш, дукха болх бир цу хана. Цу хана денз цу нийсхошца, оргкомитетаца, Народный советаца балха волча хана цар кассир хиннав со. Ахчан гӀулакх сога дар, аз леладаьд цар ахчан гӀулакх. ДӀаболхаш, хьаболхаш, къахьегаш, цар еш мел йола расход, дӀалуш дар дӀателаш, квитанци, юха наха хьателаш дола ахча дӀа а яздеш, уж документаш тахан сога да. Е вай мохк вӀашагӀбоал, вай республика вӀашагӀйоал аьнна, вай къам гӀеттача хана, Йоакъап нийсхошца вар. Оаха нотариус харжа, нотариус вар из. ХӀаа. Цул цӀенагӀа саг гӀулакха, рузкъана, хӀамана, кулгана яхий аз, массадолча хӀамана. Цун цӀенагӀа саг цхьаькха гӀалгӀай метта ва аьлча, со тешаргвац. Иштта цӀена саг ва Йоакъап. Йоакъап денал долаш саг ва. Вай къаман, вай е паччахьалкхе хьакхолла аьнна, цо хьийга къа Дала маьле яздолда цун. ТӀеххьарча, дий хьона, эггара чӀоагӀа лаьттачарна уллув лаьтта дӀачакхваьлар. Сога хаьттача, гӀалгӀай мотт кӀоарга ховчарна, пхиъ вале, 10 вале, из масса вале, Дала итт вола, дукха хилча бакъахьа бар уж, Йоакъап царна юкъе ва. Йоакъапа, хӀанз вай официальни грамматика дий, вай этта грамматика. ХӀара яздара бокъо цунна ше, дий хьона, аптеке болх хов цунна. Да, массахана со Йоакъап волча хьалхара со дийша ваьнначул тӀехьагӀа сай цӀагӀа валлаш, се деша дӀавахале, сай цӀа веча, цхьацца хӀамаш цунца дагавоалаш, цига хӀама дӀадувцаш, айса леладер кхыдар хӀамаш дӀадувцаш, айса даьха тоаламаш цига дӀахайта, тӀаккха из дукха везаш, са хьехаро хилар, цунна хайча бӀаха хетар сона. Айса санна сона дагадоагӀа, аттестат хьаийцача хана, дӀаваха цига се аттестат дӀахьийхадар цига. Дика аттестат дар са. ТӀаккха со дӀа деша этта, Томске цӀавенача, иштта нагахь цӀавеча, водар, къамаьлаш дора. Йоакъап цу хана денз, сона вовзача хана денз яхь йолаш къонах ва. ГӀалгӀай къаман яхь йолаш, укх къаман са доалаш, укх къаман дог лазаш, ший могар укх къаман, иштта да, кхыбараш санна, аз доккха хӀамаш даьд аьнна къамаьл деш саг вац из. Иштта лелалуш саг вац из. ТӀаккха укх къаман массахана иштта когаш хьекхаш лелаш ва из, сона вовзача хана денз. Воккха ма вий из, 90 шу даьннад цун. ХӀанз а тӀехьа, хӀанз со волча укхаза кхыметтел, со дукхалца со зӀамагӀа ва цун, хьехар цун, дешархо хинна саг ва, цо сона хьийха саг ма вий из. Иштта саг ва Йоакъап, яхь йолаш ва, къонахчал долаш ва, денал долаш ва, тӀаккха къаман гӀулакха ший мел волчарна, ший мел вахачарна къаман дикадар хьаде гӀерташ, иштта лелаш саг ва. Ер вай республика хьае аьнна, нах орцагӀбаьнначарна, эггара хьалха орцагӀбаьнначарна юкъе вар Йоакъап. Эггара хьалха е мохк хьабе, е хӀама дӀадоладаьчарна, цу тоаба юкъе вар, эггара хьалха дӀадоладаьчарна юкъе. Меданаькъан Йоакъапа баь болх Ӏаьдала оагӀорахьа теркал ца беш биса бац. Сийлахь цӀерашца, еза майдилгашца белгалваьв из. Хьехархочун вай мехка езагӀа йола цӀи лелаю цо. Российски Федераце сийлахь хьехархо яха цӀи еннай цунна 1998-лагӀча шера. СССР, РСФСР халкъа дешара отличник яха цӀерца а харжав дукхача хьехархошта юкъе. ГӀалгӀай мехка «За заслуги» яха орден кхаьчай цунга. Иштта кхыйола майдилгаш а, совгӀаташ а деннад къахьегамхочоа. ХӀаьта тахан юстара воацаш, наха накъавоалаш, ший говзал къоначарца екъаш хьавоагӀа Йоакъап. Могаш-маьрша волаш, наьна метта кӀоаргаленаш вайна йовзийташ, кхы а дукхача шерашка Дала вахаволва, эздий хьехархо.